Nos tabata hopi abrí riba esaki, Smith, ku un sierto momento tabata tin un momento di impasse, kaminda ku e tabata ta lokual nos ta mira tambe hopi bes den ora ta trata ministerionan ku bo ta haña pa partidonan ku e mesun deseonan ta pone e mesun prioridat pa e mesun karteranan i kaminda kos ta pega. Pero mi por bisa bo ku na e momentonan aki e kombersashonnan ta andando atrobe i mi tin Positivamente? Positivamente i mi tin konfiansa ku si nos tur pone atrobe Aruba komo prioridat i no nos partidonan òf un kartera aki òf un kartera aya, pero mira e nesesidat grandi ku tin den nos komunidat. Pueblo ta anshá i no ta por nada pueblo ta anshá. Pueblo ta anshá pasobra nos tin un pais na e momentonan aki kaminda 50% ta bibando bou di e liña di pobresa. Bo tabata tin señora di belastingdienst ki den awor ei, nos a hasi kambionan den belasting ku sigur a kumbiní hopi hende ariba un sierto entrada. Esun ku tin. Ku tin kaba i ku ta hañando un poko mas, nos ta gun tur hende pa haña mas, pero ku esei tambe nos a kita espasio, parti di espasio di por lo menos 50 miyon ku tabata ta den nos prioridat pa destiná pa e penshonado ku na e momentonan aki tin únikamente 1100 òf esnan ku tin un penshun kòrtá únikamente 700 òf 800 florin, nan ta wardando riba e 600 e 700 florin ku nos kier saka for di e presupuesto, kòrta aki, kòrta ayá, buska un poko entrada aki i pa nos por logra pa e penshonado, pa e salario mínimo, pa esnan di ménos rekurso, pa e mama soltero riba un bijstand, haña un schoolkindertoeslag mas mihó. Nos ta papiando di 50.000 hende na Aruba ku no simplemente bo ke yuda nan ku un tiki sèn anto nan ta biba un poko mihó. Nan ta bibando bou di e liña di pobresa i ora ei mi ta haña el algo hopi hopi inkorekto ku ta adelantá riba un desishon kitando spasio di un gobièrnu pa mira kon ta yuda e klase mediano, e ribanan, pero kon ta pone prioridat pa esnan ku ta hogando den e momento aki, esnan ku no por biba den e pais aki den e momento aki, pasobra plaka simplemente no ta yega. Unda ku bo bai na Aruba, esnan ku ta trahando den e breka di salario nei ta hasiendo dos trabou, ta yega kas ocho, nuebe or di anochi, i si tin algu ku nos mester, e gobièrnu ki mester sinta di biaha pa nos sinta na mesa ku tur gremio pa nos yega na mira kon nos ta krea un pais kaminda e sektor ekonómiko tin rendimento pa tur hende den e pais aki. Kaminda ku tin un trickle down, kaminda ku hotelnan por hür nan kama pa 400, 500 dòler, pero esnan ku ta drecha kama tambe mester un entrada ku nan por biba di dje hustamente i no mester traha dos trabou pa nan por biba na e momentonan aki. Esei ta e grupo ku ta perhudiká na e momento aki grandemente den nos pais, nos penshonadonan, esnan un salario bou di 3500 florin, esnan ku ta biba riba un bijstand, esnan ku ta den nesesidat pa un yudansa, mester di un gobièrnu nobo rápidamente ku ta duna e punto di prioridat ku ta un sosten pa esnan di ménos rekurso den nos pais i naturalmente engrandesé nos ekonomia pa nos por sigui yuda tur hende, tur hende por krese, pa nos por invertí den enseñansa, invertí den e desaroyo di nos pais, pero ta urgente pa kambia direkshon di e gobièrnu aki ku a keda bati nos pueblo ku medida, haña mas plaka, sea ta gast'é na friends of family òf na e momentonan aki ta dirigié den un direkshon kaminda ta kita e posibilidat òf parsialmente kita e posibilidat pa nos por yuda manera ku nos tin ku yuda esnan di ménos rekurso, penshonadonan, penshonadonan ku un penshun por ta kompleto mes ku no ta yega, pero ni papia mes di e milesnan ku tin un penshun kòrtá ku no por sobreviví den nos pais. P'esei, en bèrdat, Sweet, esei ta e punto tambe ku Pa mi ta importante pa kompartí kada bes ku tur hende ku ta na mesa ku nos kòrda ku nos tin un mishon hopi hopi grandi pa kumpli ku un pueblo i un pais ku ta den nesesidat na e momentonan aki pa nos tin un gobièrnu ku ta kambia e prioridatnan bo otro kos i duna esnan ku mas mester di dje e man di ayudo na e momentonan aki ku nan no ta hañando.